Halo teman-teman, kali ini aku akan membuat kreasi indomie Nah, kali ini aku akan membuat indomie contong pangsit Nah, olahan ini itu renyah banget sih teman-teman Pertama, masak indomie seperti biasa 嗯。 setelah semua bumbu tercampur rata masukkan telur ke dalam mie dan aduk sampai merata Kemudian, siapkan lembaran pangsit. Lipat pangsit seperti contong, ya, teman-teman. Kemudian, dekatkan menggunakan telur atau putihnya telur, teman-teman. Teman-teman bisa mengambil di olahan minyak tadi. Nah, setelah dilekatkan, habis ini kita masukkan minyak ke dalam. Contong, nah, untuk memudahkan patahkan minyak dulu, ya, teman-teman, ya. Lakukan step ini sampai minyak habis, ya teman-teman. Nah, setelah semuanya sudah siap, kita panaskan minyak di atas teflon, kemudian kita goreng sampai berwarna keemasan. Indomie, contoh pangsitnya sudah jadi. Teman-teman, rasanya enak dan renyah banget. Teman-teman, teman-teman wajib mencobanya. Oke, terima kasih sudah menonton video aku. Ya, jangan lupa like, subscribe, dan share video ini ya, teman-teman, supaya channel aku bisa semakin berkembang. See you.